Bili, bablow ka rin lola ng candle. Bakit ako sa hindi mo Happy birthday, Ready, sing. Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Ayaw magpa-kiss. Si Lola, ha? Naligo ka naman eh. Sige na. Nalikurin mo na ko eh. O kaya nga, o ni mag-kiss na kayo. Wari pa Dali yun. na lo. Mahal pa Birthday lola kiss, mo. birthday kiss. Ay, kiss na lang kay 18 years old ka na lang, pwede ka nang makipag-boyfriend. Kuya, kita mo na. Tago mo yung ganda. Isa pa daw, yung isa naman daw ang ano. Kakainin na natin yan ngayon. Kakainin na yan. Kainin na. Kainin na. Kainin na. Kainin na. Kakain ka? Okay. Dali, para si Lola eh. Shit. Si Lola, kunyari, ayaw Ang boblo din, boblo rin ng candle si ano. Ako eh. Ay, blow din daw ng candle si Sabagay, Grace. kakasaya kinain ko kanina. Be, patay mo na yung electric fan ulit. Hindi, steady mo lang. Yan. Happy birthday to you. Blow, blow, Bakas! Hard. Bakas! Blow! Hard. Konti pa, konti pa. Blow your nose. Blow! Tayo. Uli, Sabay last. lang. 1, 2, 3. Ay, ayaw. One more. 1, 2, 3. Ay, ayaw pa rin. Ano ba yan? Magic. One more. One more. 1, 2, 3. Yay!